Já, komið sæl. Hérna við rauðaborðið er sest hjá mér hún Berglind Ósk, rithöfundur og ljóðskáld. Velkomin. Já, takk. Herðu, það nú aldeilis búið að vera hafari í gangi í tengslu við bloggskrifin þín þann 15. desember síðastliðin. Já. Þú skrifar blogg þar sem að þú ert að lýsa kvíða yfir jólabókaflóðinu og eitthvað svona. Mm-hmm. Og að því þú ert, varst að gefa út þína fyrstu smásagnasafn? Já, þetta svona fyrsta bók hjá útgáfi, ég hef gefið tvær ljóðabækur áður en já, þetta var svona fyrsta alvöru bóki mín fannst mér svona þannig til að taka þátt í flóðinu. Einmitt. Mm-hmm. Og þú ferð að, ert að fylgjast með í rauninu auglýsingum og umsögnum og skrifum já, og... maður dettir svolítið í það, maður ekkert neginn, ég hef alveg rætt þetta margum, ég svona að maður ætlar alltaf að halda sér cool, en svo maður ekkert neginn alltaf að fylgjast með, já. Þú veist, og maður ekkert neginn vill alltaf fá gagnrinni á öllum stöðum og allna á umfjöllun og ekki tínast eins og gerist fyrir marga. Já, þú gafst bókina þína út, hvað breytt ástand heitir hún? Gafst hann út aðeins... Hvað, aðeins fyrir er það ekki í haust einhvern tímann? Jú, í september og það var alveg svona bara plana því að mér útgefandunum mínum að því að þeim eru svona nýr höfundur að það kannski reyna að fá, til að fá einhver umfjöllun að koma svona aðeins á undan og það alveg virkaði, ég fekk hérna góð umfjöllun hann í byrjun á þeim tíma. Já, mm-hmm. En svo kemur ekki þarna í jólabókablaði stundarinnar? Nei, einmitt, og ég kannski svona var með einhverja smá vonur um að ég kannski, eða væntingur um að ég kæmi fyrr af því að ég myndi var svo snemma, já. En svo er vist engin regla með það. Nei, mm-hmm. En þú nýtur um það hver er að ritstýra blaðinu? Mm-hmm. Og það var það, og bara sérstaklega veist, þetta tiltekna tölublað, þetta var eitthvað þriðja tölublað sem kom át út eitthvað 10. desember, og já, það er atna Auður Jónsdóttir rithöfundur sem er að ritstýra þessu blaði. Mm-hmm. Og þú veist, og mér fannst bara eitthvað neginn, ég tók bara eftir í eitthvað neginn allt efni í blaðinu. Ég er ekki að tala gaggrindirnar sjálfar, sko, heldur bara allt annað efni í blaðinu. Þetta var bara svona klíku myndun, fannst mér, ég upplifaði það þannig. Mm-hmm. Er, þú veist, aðal viðtalið var við... vin fyrirfrandi eigimannsennar, mm-hmm. fyrirfrandi eigimannsennar kemur þess að líka í blaðan, ég nefndi það nú ekki að það er nennu líka rithöfundur, það er eitthvað svona hótt líka með honum. Og það er hann að við tala við... Haldur teknari. Já, Haldur teknara. Já. Og þannig að, og ég veit ekki, það er alveg að það hafa ástæði fyrir okkur handbyrtist, mér var bara svona pingu eitthvað nér spes að hann var með aðall. Já. Plass í blaðinu, þú veist, aðna, að því allavega, þú veist, hafði ekki heyrt um svo bók, en þú veist, já, gott og vel. Mm-hmm. Svo var hér svona hitt viðtalið, það er alltaf tvö viðtöl í þessum blöðum, var við, sem sagt, sinni Ragnar Helga Ólafsson og bróður hans sem eru sinir, svona frægs fólks úr útgáfubransanum. Mm-hmm. Svo hefur Kamil Einarsdóttir verið með þessu innslög og hún er sem sagt, þú veist, dóttir Einar Kárasonar og bara hliðin á hennar innslagi er akkurat svona eitthvað svona bókakóktel og það var akkurat verið eitthvað svona vísa í karakter úr sögu pappinar. Mm-hmm. Og þú veist, og ég var svona sló mig svolítið eitthvað en svona þarf maður að þekki eitthvað eða koma af einhverju fólki til að komast inn í hennan heim. Mm-hmm. Þannig að það var svona það sem ég lagði upp með að gaggrina, sko. Já, og þú ert ekkit í þessum, í rauninni, þessu bloggiðinu, þú ert ekki að gaggrina auði sem rithöfund á nokkurn hátt eða neitt slíkt? Eða... Nei, henni ég þannig að hendiði fram þessu kultúrbarna hugtaki. Já. Að því að sem er svona vissan hátt eins og Nepo Baby sem samt kannski líka meira svona bara menningartengt. Já. Og mér langaði svolítið bara varpa ljósi bara með á þau, þú veist, bara forréttindi sem fólk hefur þegar það kemur af listamönnum eða af menningar heimilum. Og þannig að, já, og þú veist, ég er tiltölulega ný í sem heimi, þú veist, ég fór í ritlist 2019, gaf fyrst út ljóðabók 2016 og fann þá líka bara, þú veist, hvað ég þekkti engan og, þú veist, náði eitthvað neina að geta komast inn þá, sko.
Og það hefur, mér hefur alveg fundist fundið, því að ég mitt, kem ekki af eitthvað svona menningarheimili og atna, og þekkja mynd voða lítið þessi tengsl mm-hmm. í listheiminum og svo hvernig er maður alltaf eitthvað svona heyra þú veist, já, þetta er sonur þessara, þetta er dóttir þessara, já, mm-hmm. þú veist, barnabann, þú veist, það er alveg ótrúlega svona þegar maður kemur utanfrá og allt í henni fattar maður og sér þessu öll þessi tengsl eitthvað neginn mm-hmm. og þannig að, já. Mm-hmm. Einmitt. Og þetta er náttúrulega bara, sko, þetta er nefnilega óbúslega, minnst þetta mjög áhugaverðum bráð og ég mitt skrifaði fréttarsamstöðinni bloggið þitt og, mm-hmm. og kíkt aðeins nánar á þessa grein í Guardian sem þú vísar í. Já. Sem er mjög áhugaverða því þar verða að vísa í rannsókn sem að sem þetta er gerð þar sem að kemur fram að þessi tengslamyndun er í rauninni að aukast í listheiminum mm-hmm. þar allafan í landi. Einmitt. Þannig að það var mjög forvitnilegt að í rauninni að sjá hvernig þetta er hér sko. Já. Þú veist maður getur alveg, ég taldi einmitt upp svolítið bara til gamans í, mm-hmm. í greinni minni sko tengsl í sko öllum listgrænum á Íslandi. Já, þú veist að við erum með svona þú veist nýpó babies í öllum listgrænum í rauninni mm-hmm. og það gerir ekkit, ég menna það er ekkit að það er engin að segja að þetta listafólk sé eitthvað verra listafólk langt þar í frá sko, það er bara það kemur málin ekkit við, en það hefur startið mm-hmm. öllum líkindum. Já. Þannig að hérna það hefur þetta menninga auðmagn. Já. Þannig að og þú veist og ég veit ekki, mér finnst það bara borðleikjandi að það veitir þeim meiri aðgang en öðrum sem kom utanfra og þekki ekki neitt. Mm-hmm. Og þú veist, það þarf eitthvað neginn, ég veit ekki, ég hef þekkt að sjálfleika eitthvað neginn bara bóka útgáfinu, þú stuð tímur verið, þú þarft eitthvað neginn að, þessi, það er rosalega mikið klíka, þú veist, þarft að þekki eitthvað sem mæli með manni og atna, mm-hmm. þú veist, og þau sem fæðast inn í menningafelskjöld, þau er náttúrulega bara að koma með þetta meðfætt. Og kannski eru þetta einhverju leiti samt breyst í bókmyndanum Íslandi með ritlistinni. Mm-hmm. Því þar ertu komið með svona einmitt nýja leið sem þú raunir getur komist inn í. Já, námsleið sem að kannski var ekki til staðar. Nei, hún er ekki þangað með svona, ég veit maður ekki 10 ára eitthvað svo leis. Og kannski, þú veist, og alveg einhverja klíkur mm-hmm. kannski sem eru að myndast þaðan. Mm-hmm. En það er allavega enginn sem er komin með eitthvað svona mikið vald enn sem komið er í bókmyndageranum, sko. Mm-hmm, mm-hmm. Það er að byggjast kannski svolítið en það á þessu eldri menningu. En svo er þetta sko spurning, sko, hvað er vald líka inn í menningageranum að því, mm-hmm. og hvað er að því þessi, þetta er svo merkilega umræðurunni einmitt, þetta menningar auðmagn, mm-hmm. það er ekki peningar, þú veist, hvað er valdið? Ok, valdið er kannski nákvæmlega með það sem þú gaggrinir líka að þarna færa auður í rauninni valdi til þess að ritstýra já. Einhver blaði sem að hver sem er hefði ekki fengið mm-hmm. og kannski fær hún það núna út á ein verleika en upphaglega kannski kemst hún þáka sem hún er út, mm-hmm. líka út á menningaauðmagni sem hún er fætt inn í já. Og ég held að já, hún í rauninni kannski neytir ekkit fyrir það í dag sko. Hún skrifaði eða byrti grein, hún endi byrti grein sem að, sem sagt, hún er að fjalla mm-hmm. nákvæmlega þetta einmitt, með vinkonu sinni Berglind mm-hmm. Rolf Magnúsdóttur. Einmitt, bara ágætis grein það sem já. Þær tala þetta að menningar eða magt bara í svona góðu tómi. Sko. Já. Já. Og Berglind Rolf svona baunar á hana og hún svona kái við oft sko greinlega. Það er, mm-hmm. það er að pæla í þessu sín tíma fyrir hvað 3 árum síðan. Já. En hún bregst samt ekki svona við fyrst þegar þú skrifar bloggið þitt. Nei, ég, þú veist, vonast alveg til að vekja upp eitthvað umræðu. Já. Og þannig að, en ég bjóst aldrei við þetta færi eitthvað svona, þetta er þetta svona persónulegt. Þess að það var aldrei meiningi mín. Og mér fannst voða leðilegt að þetta var alltaf henni komið út í eitthvað að, mér leiði eins og þetta væri eitthvað svona rifrildi hvor okkar, hefði það verra í dag já. Eða hefði átt að verra gegnum tíðina, eftir það er henni kemur málinu ekkert nei, við. Nákvæmlega. Ég er bara að tala þessi forréttindi sem var fær já. Og mitt og ég er ekki að segja að maður sé slæmi rithöfundur að þú veist, að maður eigi ekki aðgang. Mér langar bara að vekja athygli á þessu og bara einmitt að ræða já. Þetta og bara já. Hvað er hægt að gera til að stemma stigu við þessu. Einmitt. Þú veist, ég meina, útgefendur eru bara með risa bunka hjá sér af innsendum handritum sem við ná ekki að lesa yfir. Já. Þú veist, ég heldur að lesa frekar yfir
kulturbanna handrit en önnur. Já, og, og svo kom það nú fram í, sko, því svo mætti auður í útvarpið með ásandofnum Erik Erni Nordal og þau rættu þetta aðeins þar og þar einmitt kom fram, sko, hvort að, með mér minnir að það verið þar, að einmitt hvort að Kamila eða einhver hafði ekki einmitt fengið, sko, símtalið frá útgefanda. Já, áður en hún hafði aldrei gefið neitt út. Nei, en hann hefði bara eitthvað frétt að hún var að skrifa og... Já, og þú veist, og mögulega, þú veist, hún var líka eitthvað svona virk á Twitter, skiliru, en ég held að hafa líka alveg hjálpað en hún badri töfundar, þú veist, og bara blanda að því, sko, og þú veist, að fá... Eiríkur einmitt bænt á, sko, það er ekkit hver sem er að fara að fá svona símtal frá útgefandarum. Nei, einmitt, ég meina, ég fæ oft bara ekki svör frá útgefandarum, skiliru, þú veist, og, atna, hva, og hvað þá það sé lesið yfir hjá manni, sko. Þannig, einmitt hafa verið mjög þögglir því þessari umræði þú veist, hvað geta þeir gert þú veist, og eru þeir í alvörinni að gera eitthvað til að passa að alla raddir heyrist og fá komast inn þú veist, er ekki svolítið kannski mikil einhæfni í bókmyndum á Íslandi þú veist, ég veit að vera lítið samfélag en það er einmitt alveg svona ríkjandi bara svona fagur fræði bókmyndir og þetta er svolítið svona menningar bókmæntir með tjöngum áfram, þú veist, og svo höfum við glæpasögunar reyndar. Þú veist, það er voða lítil fjölbreytni í, þú veist, vísindaskaldsögum, fantasíum, hryllingssögum og allt þannig. Og ég held að, þú veist, þessir eldri fagurfræði höfundar og sérstæðlega koma svo menningarheimilum, ég held að þeir myndi aldrei fara eins og nýð það, því það er eitthvað enn svona ekki... Eitthvað svona annars flokks. Já, og þannig að... Fósitsraður er enn búin að gera það núna. Já, reyndar, já, einmitt. En þannig að mér staðið með líka bara áhugaður umræða til að taka, þú veist, og einmitt, og viljum ekki fá fleiri... En af hverju er hennar bók, einmitt, í fyrsta sæti? Ég er búin að hugsa það líka. Já, menn að þú... Ég er ekki búin að lesa hana, ég ætla ekki að leggja mat á hversu góðun er, sko. Nei, það virka líka bara þannig, þú ert frekt nafn fyrir, þú veist, hvort sem það er kultúrbarn eða ef þú ert leikari eða fréttamaður eða þú veist, einhvern stökkpall. Já, að þá er auðvildar að komast inn og þú selstu meira. Já. Það er alveg bara... En mér er líka mitt áhugavert það sem þú segir í blogginu, sko, þú veist að þú partur af því að þú ákvaðast að fara að skrifa er að þú kemur úr verkmannstétt og þú hefur einhver aðra sögu að segja. Já. Einmitt, og mér finnst það sko og þú fannst alveg fyrir því í rauninni áður að þú hefði kannski frá einhverju að segja eða einhverju öðruvísi sögu heldur en svona það sem gengur að gerist já, bara eins og þú veist, sögundar nú í bókinu minni það er flest allar gerast það mitt í þú veist, útkverfum eða í öðrum bæjarhlutum eða öðrum bæjarfélögum meðan ég held að þú veist, flestar af þessum menningarlegri bókmæntum gerast í 101 eða 107 eða 105. Ég er alveg upp í Kópavogi og ég man ekki hversu gömul ég var því ég vissi veist, hvar þingholtin voru. Við alltaf lesum þessi þingholt í einhverjum bókum. Það voru ótrúlega margir alltaf eitthvað að leika sér í þingholtunum. En þú veist, ef maður er einhvern veginn ekki inn í þessari kreðsu eða býr ekki í miðbænum og þú veist, kemur ekki menningarheimili þá er þetta, þú veist, ef maður er ekkert endilega að tengja við þetta. Já, þetta er svolítið og það er einmitt talað þetta samt líka sko varandi einmitt þessum, þetta er öðruvísi og bíómyndina líka sem að fólk og verkamannast þetta er að gera er öðruvísi að tekja viðtal í Guardian einmitt einmitt fólk vill bara sjá hvað hann svaraði hann hérna, hvað sem hann nú heitir aftur, nú man ég ekki hvað hann heitir leikari og leikstjóri sem fekk að leikstýra einni mynd Sjómannssonur. Já, hann atna, já, ó, ég er svo lélega mun eflika, já, ég mynd. Já, hann sér satt, já, fekk að leikstýra einni mynd og hún var náttúrulega bara svolítið röfvandala, síndi eitthvað annan veruleika og hann fekk að geta leikstýra meira og hann segi bara fólk vill bara, hérna, sér satt, hérna, tvö brúðkup á jarðaför. Já, ég veit. Það vill bara eitthvað svona fallegt og væmið. Þannig að þetta skiptir máli og það skiptir máli að sína lífið í rauninni eins og það er. Þannig að hérna... Einmitt. Og mér finnst það líka og mér finnst líka bara áhugavert að tala stéttaskiptingu á Íslandi af því að þú veist það er stéttskipting og en það er eitthvað ekki mikið rætt
Sko, ég fattaði ekki að ég væri úr verkalistjætt fyrir en ég las grein eftir hann að ölmi mjöll á stundinni. Einmitt. Þú veist, ég las hana og allt henni væri bara eitthvað, já, ég bara úr verkalistjætt eitthvað neginn. Þú veist, ég hafði bara eitthvað neginn ekki pælt í því og mér varst það svolítið svona eye-opening. Já, já. Það var sletta. Þetta er rosalega svona ný umræða, þetta náttúrulega var alveg vitað hérna og kannski þeir sem voru alveg stökk, kannski ég vil í kringum 1960-70 sérstaklega sko út á landi upplifa alveg hérna stéttskiptingu og upplifa bæði, ég þekki bæði fólk sem sko kom söður í nám og upplifa þessi algjörlega eitthvað með af annari stétt og öðru sauðahúsi heldur en fólki í borginni en svo var líka bara eins og Akureyri var rosalega fátækt í ákveðnu hverfum þannig að það var stéttskipting bara í bænum já sem fólk fann mjög mikið fyrir svo eitthvað neður þetta þakka neyður, pólitískt og bara stjætt með stjætt og eitthvað svona og svo er þetta eitthvað neður þessi meðvitund að vakna aftur núna setni ár og mér finnst það einmitt áhugavert og þetta hefur samt, þú veist, millistjættir eru að stækka, þú veist, það er fleiri sem er að fara að mennta sig eins og ég minni fjölskyldu, þú veist, það var ekkit eitthvað endilega bara búist við að færi bara í menntaskóla skilur við ekki bara þannig háskóla, það eru bara margir sem eru ekki, hafa ekki eins og klara menntaskóla já. En svo er það alveg svona að aukast en svo er það einmitt svona bara næstu kynsluðir og heimurinn einmitt sem að rólst uppi er svo allt annað en af þessum menntaheimilum og efri stjættum og kultúrheimilum einmitt og ég er einmitt og mjög ána núna undarfærið hafa verið að koma svona innflytjendabókmentir í svona já, í bókmyndinni hérna og mér slið samt líka kannski núna væri áhugavert að fara að sjá hvort þið fyrir ekki líka mynd að sjá meiri af bókmyndum þú veist, Íslendinga af erlendu bergi brotir kannski, þú veist, af annari kynsluð þið kynsluð, ekki endilega sem eru bara ný fluttinga en heldur að hafa alist þetta upp. Já, einmitt. Þú veist, það er eiginlega og að lítið á því. Já. Það er einmitt eitthvað svona rödd sem á eftir að heyrast líka meira. Einmitt. Eiríkur Örn Nordal tók einmitt dæmi af rithöfundi sem er hvað kona pólsku mættu með eitthvað svo les nei, bara pólsku mælandi sko, eða eitthvað svo les eða skrifar á öðru tungumáli já, einmitt og getur á sér enga von eða gefa eitthvað út á Íslandi nei, rauninni, sko. Nei, einmitt, nokkulega hérna, þannig einmitt, það er alveg alls konar svona það er alls konar svona vinklar, já einmitt. Já en þetta var rosalega svona fjöru umræða og en samt einhverju liti sár Já, algjörlega sko og ég veit ég var alveg harðorð þegar síðast að bloggpóstinu mínum af því að ég var bara orðin reið eða sem ég var bara pingu misboðið en þú sem betur fyrir er ég líka búin að fá skilabóð fullt af fólki bæði sem ég þekki og þekki ekki sem eru búin að vera að hrósa mér fyrir að þora að taka þessu umræði af því að það er greinlega þú veist en það er líka, kannski líka það sem var svolítið svona aðteklisvert að sjá sko auður Jóns fær alveg sko örmul af svona eila samúðakveðum sem er svolítið sérstætt Já, og mér fannst mjög erfitt að sjá sko þennan post sem hún skrifar sérst, eftir þetta viðtali í lestinni það sem hún er eitthvað svona rekja sína ævi í rauninni og atna, segja hvað hún var mikið grei og þú veist, og það eru bara þúsundir manna að læka það og hundrið manna að sem sagt votta henni samúð og svona óbeint að kalla mig öfundsjúka og svona, já, og það er mjög umlægt að lesa það sko og ég veit að þú veist, að þetta fólk veitir enn ekki hvar umræðans byrjaði, þú veist, bara með gagnrinni á þetta bókablað og bara umræði um bara forréttindi sem fólk hefur, þá var hægt að ræða um forréttindi, mér erum búin að gera það í gegnum hérna, þessa kynja umræðu þú veist, karlar er með forréttindi, það fyrir ekki karlar, þú veist, séu slæmir eða eigi ekki erindi, en þú veist, þetta er bara einhver umræða sem þarf að taka þannig að mjög leiðilegt að sjá þetta fara að þangað, sko. Og svo hefur stundin heldur ekkit eða svona ritstjóra stundarinnar hafa ekkit í rauninni látið í sér heyra heldur eða hvað? Nei, það er alveg áhugavert að sjá sko hverjir að mynd hafa ekki látið heyra í sér. Þú veist, engir þekktir eða svona rithöfundar nema Eiríkur sem var líka svolítið svona gaggrindir ánöði. Og þú veist, bara fólk úr bókmyndaheiminum, útgáfaheiminum. Það er engin þorir að ræða þetta og ég var alveg fengið skilabróf frá nokkrum sem
hafa bara beðið mig um að þú segja það ekki, þú veist, því að fólk þorir ekki að tala. Og mér finnst það samt bara sína og sanna hvað þessi umræða er það þörf, ef þetta er svona hættulegt að tala með þetta, sko. Það er einn rithöfundur sem er undar leikona og rithöfundur sem ég séð að hefur tjáðsum það svona eitthvað aðeins og það er Steinunn Ólína. Heyrðu, já, reyndar og mér finnst bara frábært hvað hún er búin að vera að segja. Og þetta var kannski svona svarið sem ég var að búast við að bara viðurkenna forréttin sín og bara einhvern veginn vera tilbúin að taka á þessu eða þú veist, tala með það. Já, og kannski horfast í augu við það að það kannski er eitthvað athöfvert við það rithöfundur í þessu litla samfélagi okkar og svona klíku samfélagi, einmitt. Ritstýri bókablaði stundarna fyrir jólin. Já, þú veist, mér finnst það alveg vera hagsmuna árastur. Það er hagsmuna árastur, myndi ég segja. Einmitt, og ég einmitt svona eiginlega einn kveikina líka í skrifa sér grein. Ég var búin að vera, þú veist, ræði þetta bara við, þú veist, mína vinni og kærasta á svona og þannig að Vistu, svo sá ég einmitt ekkur umræða Facebook að Jakob Bjarnar hjá Vísi var að benda á þess að hagsmenn áreistra og vistu, þetta myndi ekki líðast að það var í menningun á Íslandi. Og þú veist, að því að vistu, hagsmenn áreistra eru þannig, þú veist, það er enginn að segja að fólk sé meðvitað að reyna að upphefja bara sína vini eða sína klíku eða, þú veist, sitt fólk. Heldur bara ef þú átt hagsmenn að gæta, það er það bara svo auðvelt og þá, þú veist, er hægt að véfengja það. Já, en svo kannski, sko eins og þú segir, þetta litla samfélag í Íslandi, kannski er þetta samt ekki bundið við Íslandi vegna þess að sko, þetta er kannski svo ríkt, ég held að þetta sé svo ofboðslega tengt menningarheimum, svona litlum menningarkjörnum út allan heim, að hérna, og við sjáum það í rauninu og umræðinu núna og sem hefur verið á TikTok og er núna sérst verið að ræðum þetta í rauninu og hvernig Hollywood þróast og annað, að þú veist, þetta er einhvern veginn, tengsla, þetta gengur út á tengslanet Já, með mitt veist, og það er einhvern veginn, tengslanetið er alltaf sterkast ef það eru fjölskyldutengsl eða innbyrðis eða fólk giftist eða eitthvað einhver svona innbyrðistengsl Þannig að hérna þannig að já, ég held að þú veist, og sömuleit er það kannski óhjákvæmilegt af því þetta er svona í manns eðlinu líku sæki líkan heim og allt það Já, já, nákvæmlega, ég meni auðvitað maður er alinn upp í umhverfi Það sem bara sagt við mann bara að þessi eðlilegt að skrifa sögur, maður er að segja einhverja skemmtilega sögu og foreldrar mann segir bara eitthvað, heyrðu, hverju skrifar ekki sögum þetta? Þú veist, ég meina auðvitað er það, þú veist, þá leitast maður frekar langað og þú veist, og maður einmitt hefur þessi tengsl, bara kynnist fólki sem er í sama geira, þú veist, auðveldar að tala við það, fær menturina, þú veist. Þú byrja að þróa hæfileikana sína í einhverju svona umhverju sem maður stimulerandi. Einmitt. Og þú veist, og fólk á ekki teka skamma sinn fyrir það, skilur, en þetta eru forréttindi, það er bara það sem ég er að segja. Og skipti máli að ávarpa það og gera sér grein fyrir því. Já. Þannig að það sé líka, kannski teknar svona upplýstar ákvarðanur einmitt, hérna, hvað á að byrta í hverju má að lefa heyrast eða hvað, en maður, að því Já. Og ég meina svo þegar maður kemur svona utan að þú veist, þá maður gett hrættur þú veist, ef þetta hafi ekki lesið réttu bækurnar og þú veist, og kunni ekki lingóið. Kunni ekki, ef mitt lingóið, ég meina, þú veist, ég er núna búin að vera að berjast við að venja mig að þáfallsíkinni sem er bara merki stjætt eins og mér hefur bara verið bent á í rillistinni. Þú veist, ef persóna talar í þáfalli þá bara er það vísun í úr hvað stjætt hún er og alls konar svona, þú veist, sem kannski þessi kúlturbörn, þú veist, bara hluti sem það aldrei þurft að pæla í og mér langaði bara að velta þessu upp, einmitt, og þá segja þessa sögu og hvernig það er. Einmitt. Og ég meina, eina ástæðan fyrir þeim að ég fór í rýtlist var til að ná mér í tengslanet, skilur, þú veist. Þú veist, auðvitað líka bara til að læra betur að skrifa og þannig, en það var alveg bara stór partur að líka, þannig að við segjum myndi kynnast einhverju fólki. Hvernig heldur að þessi umræða muni lifa áfram eða er þetta bara svona? Já, ég held það og það er alveg mitt samt fleiri búnar að vera að taka þetta upp og sem ég veist bara frábært af því að þú veist, ég er heldur engin sérfræðingur í einhverju menningar auðmagni eða kultúrbönnum eða neitt sko og það eru margir búin að orða þetta miklu betur en ég hef búin að gera á netinu og þannig að mjög stað bara frábæst já þannig að ég vona bara emmi þetta ná að halda áfram á emmi málefnilega notum og það fyrst mér bara frábæst emmi ég er alveg pinka samt þrættum líka þú veist fólk
eins og ungi rithöfundar og þannig sé núna samt bara hrættir við að segja hvað það finnst af því að þeir geta átt vona á einhverju svona einhverjum svona svo einn vinur minn orðaði það bara shitstormi þú veist já. Og minnst það mjög leðilegt sko Hefur þér eitthvað verið bóðið að hitta auði auglit til auglits í að ræði þetta við hana sérstaklega? Sko eftir fyrsta bloggpostu minn og hún svaraði þarna á Facebook já og svo þú veist pikkaði DF af það upp þú veist af hennar Facebook notabene ég veit hún hefur líka sagt að ég hef ekkert aðganga fjölmiðlum en þetta hefur nú alltaf verið pikkað upp af hennar Facebook ekki af blogginu mínu og mér var sérst bóðið að koma í hennar lestarþátt og alveg bara fínt að ræða það því ég hef líka fengið gaggrinni á að ég hef ekki mætt þar en þá var það fyrst sérst bóðið mér þannig að ég myndi vera að mæta með hlutlisum aðila þú veist ekki auði af því þá yrði þá persónulegt en svo bara rétt áður en ég átt að mæta að þá er bara búið að breyta forsendunum og bara búið að bjóða auði og þá bara afþakaði ég bara var ekki, mér fannst það eitthvað ekki við að hæfi ég vildi ræða þetta málumálega og kannski mér þess að hef ég ekki átt að þú veist, vera búið en heldur skilur heldur ykkur tveir hlutlisir aðalar þótt að svo þáttur var alveg þú veist, freka málumálegur, þá var það samt líka smáa með titi í honum og ég stend alveg minn ákvörðinu, bara mér fæðin að ég mætti ekki hann en nei, svo hef ég rauninni bara hefur þetta verið á netinu nema jú, svo fekk ég símtall núna frá auðið, hún er að fara að sjá menningurum fyrir áfram hjá stundinni og kjarnanum, nýja blaðinu þannig að það hefur hún ekki haft meiri áhrif af hennar líf en það og veist, jú, flott sér henni, hún var að bjóða mér að skrifa pistla hjá þeim sem ég hef bara ekki tíma fyrir þannig að gott að vita það allavega hún er greinlega að svona virk að reyna að vanda sig en þú veist þetta var samt eitthvað en ekki drætt sko og þú veist og persónulega finnst mér samt bara skrýta hún sé að sjá um þess að menningar umfélinn hjá þessu blaði sko en þú veist Herði, við fylgjumst áfram með sjáum hvernig og við hikum ekki við að taka að halda áfram þessar umræðu hér við rauðaborðið og á samstöðunni það því við náttúrulega horfum gjarnan með stjættaklir og ánum á hlutina þannig að þakka að kella fyrir komuna og gangið vel og bara svona lokum ég er aðeins búin að vera að hlusta bókina þína söguna þínar sem eru hérna smásagnasafnið sem er bara hérna mjög áhugavert og þú kemur inn á einmitt marga hérna svona já, áhugaverða vinkla, hvað var það sambönd? Já. Já. Herðu, takk fyrir þetta. Takk fyrir.